чолӧм! Эфирын «Ӧнӧдз» уджтас. Кутшӧм выльторъяс веськалісны виртуальнӧй мирӧ? Мыйӧн Комиын олысьяс шемӧсмӧдісны ӧтуввезйӧн вӧдитчысьясӧс? Та йылысь матысса 15 минутсӧ. Республика дасьтысьӧ Выль во кежлӧ. Со Ухтаса коз. Сійӧ мичмӧдӧма нин. А тайӧ Воркута. Козйыс тшӧтш чачаясӧн мичмӧдӧма. А тайӧ юркарса коз. Сыктывкарын Выль во кежлӧ дасьтысьӧны на. А тайӧ со Печора. Фотоыс ӧтуввезйӧн вӧдитчысь Супер-мупер Сашалӧн. Печораса коз и збыль мича. Да и печорасаяс эскӧны мойдъясӧ. Татшӧм ним улын ӧтуввезйӧ лэдзисны тайӧ видеосӧ. Ӧтвылысь гора да мойд виччысигтыр печорасаяс корисны кор нин кор ӧзтасны уна рӧма бияс. Налӧн ставыс артмис. Сыктывкарса канму университет пырӧдчис «Мой дом» ставроссияса акцияӧ. Ӧтув оланінлӧн жыръясын ӧзтісны би, медым биа ӧшиньяс артмӧдісны Россия кыв. Видеоролик тайӧ вӧвлӧмтор йывсьыс веськаліс ӧтуввезйӧ. Сійӧс видзӧдіс уна дас сюрс морт. А кыдзи ті дасьтысянныд Выль во кежлӧ? Ыстӧй миянлы фотояс да видео. А гашкӧ, казьтыштам челядьдыр. Эмӧсь-ӧ тіян выльвося сьӧда-еджыда фотояс? Найӧс ми петкӧдлам локтан уджтасын. Электроннӧй адресыс тіян экран вылын. А ӧні, кыдзи и пыр, ме вӧзъя вӧчны неыджыд путешествие и весиг петавлыны республикалӧн ортсӧ. Печорское море. Тадзи шусьӧ Колгуев да Вайгач діяс костын Баренцев саридзлӧн лунвыв-войвыв юкӧн. Пасьтаыс Печораса морелӧн 300 километра. Кузьтаыс 180 километра гӧгӧр. Джудждаыс 210 метраӧдз. Ваыс тайӧ инын визув, сы вӧсна мый татчӧ усьӧ Печора ю. Ноябрьсянь юнь тӧлысьӧдз ва вылын эмӧсь йиторъяс. Тайӧ инъясын кыйӧны чери, а сідзжӧ перйӧны мусир. А ӧні воис кад тӧдмасьны гӧсьткӧд. Талун миян студияын том водзмӧстчысь морт Иван Макаров. Чолӧм, Иван. Видза оланныд. Иван, ме медводз кӧсъя тӧдмӧдны телевизор видзӧдысьясӧс тэкӧд. Тэ ӧні велӧдчан канму университетын, шуа, точнӧй наукаяс да информационнӧй технологияяс институтын. Да. Ӧти кывйӧн кӧ, тэ технарь. Да. Но абу ставыс сэтшӧм простӧ, да? Позьӧ сідз шуны. Ага. Технарьяс, лирикъяс да физикъяс, кыдз шуласны. Гуманитарийяс. Да, а эмӧсь и лирикъяс, и физикъяс ӧтлаын. Да. Ставыс ӧти ваын. Ага, тэнад, буракӧ, сідзи эм. Да, сідзи менам. Сы вӧсна мый тэ йӧктан, гижин кывбуръяс. Да, гижа. Гижан электроннӧй музыка. Да. Ӧні буретш телевизор видзӧдысьяс кылӧны тэнсьыд музыкатӧ. Вот, и ме кӧсъя юавны. Вот мыйсянь тайӧ заводитчис? Мыйла другысь тэ заводитін гижны музыка? Миян семьяыс ачыс музыкальнӧй. Миян дедӧй гудӧк вылын вӧлі ворсӧ. И батьӧй тоже гудӧкысь. Вот, и меям вир кузя буракӧ вуджӧма, и тоже вот сійӧ тягаыс лои музыка бердас. Но шуан, дедыд гудӧкасис? Да. А тэ компьютер отсӧгӧн? Да, ме уже компьютер отсӧгӧн и гудӧкася, и менӧ вот ёнджыка кыскӧ фортепиано дорӧ, менӧ вот сійӧ вот звукъясыс, музыкаыс, резонансъясыс меным ёнджыка кажитчӧны. Мукӧд звукъясыслӧн источникыс, дерт, естественнӧй, то есть настоящий. И бӧрынас уже компьютер обработайтӧм бӧрас вот звукыс артмӧ вот сэтшӧм, кутшӧм артмӧ компьютерас. Но, кыдз шуасны, на вкус и цвет, да? Да, да. Сы вӧсна мый менам эм ӧти тӧдса, а сійӧ ёна радейтӧ кывзыны электроннӧй музыка. И ми пыр сыкӧд споритам. Сійӧ меным кутшӧмкӧ вӧзйӧ музыка, ме кывза, да тайӧ жӧ болгарка, тайӧ пилаӧн пилитчӧны. Мый тані позьӧ кывзыны? Сійӧ шуӧ, да, тайӧ нинӧм он гӧгӧрво. И талун миян сёрниыс помасяс. Дерт, любӧй музыка вылӧ аслас кывзысь. Вот, и ме ёнджыка радейта кывзыны и гижны музыка, коді спокойнӧй. Медым позьӧ вӧлі спокойнӧ пуксьыны кресло сайӧ и неуна ас думъяс пиын вот кывзыны сійӧ музыкасӧ. Тэнад став композицияяслӧн эм торъя ним. И эмӧсь даже, сэтшӧм интереснӧй нимъяс: Вычегда, Идиот, Родина, сэні вӧлі. Мыйкӧд йитчӧма. Вычегдаыс, тайӧ, гашкӧ, юыслӧн кыдзкӧ шыяс, Конечно. Ассоциацияяс, мый тані? Дерт, ассоциацияяс юыскӧд, менам чужан сиктыскӧд ассоциацияяс. Мукӧддырйиыс вот пукалан, гажтӧмтчан вот мам-бать кузя или чойяс кузя. И воӧ юӧрад кутшӧмкӧ вот мыйкӧяс, думъяс. Вот. И пуксян компьютер сайӧ и заводитан гижны вот сійӧ музыкасӧ. Тэнад эм, ӧні бара жӧ кылӧны тайӧс телевизор видзӧдысьяс, эм музыка, кӧні ме кыла чипсанлысь да пӧлянлысь шыяс. Гашкӧ, абу. Сідз. Но матын, матын. Мыйла мам батьӧ вӧлі ёна радейтӧ индеецъяс том дырйиыс. Найӧ вӧлі оз прӧстӧ ворсӧ индеецъяс. Найӧ вӧлі олӧны индеец мыйкӧяснас, идеяяснас. И вот сійӧ вот индеец культура пондаяс, вот батьӧс пондӧм пондаяс, вот сійӧ вот музыка думыс ме дорӧ воис, охота лои мыйкӧ сэтшӧма реализуйтны. А вот ме кылі кутшӧмкӧ коми шыяс нин татысь. Ну, дерт, но поскольку сы вӧсна мый тайӧ важъя духовӧй инструментъясыс став войтырыслӧн вӧлі ӧткодь. И не только, мы же всё-таки Коми му вылын олам. И кор ми мыйкӧ реализуйтам, кор ми вӧчам, ме, дерт, ассьым душа кусоксӧ вот колям, да. Коми мортлысь. Да, колӧ шуны, мый тэ Шойнатысь. Да. Коми сиктысь. И менам татшӧм юалӧм. Кыдзи сиктса зонка веськаліс модельнӧй агентствоӧ? Нӧшта ӧти да гусятор восьтам. Тэ велӧдчан модельнӧй школаын. Да. И снимайтчан кыдзи модель, и участвуйтан кутшӧмкӧ показъясын. Да. Модельнӧй агентство, ну вот, да, кастинг. И ме думайта, ай да, видла. Кӧть и некутшӧм надежда ещӧ эз вӧв, мыйла на рост ещӧ так оз ёна позволять модельнас лоны. Там метр 68, а европейскӧй и даже российскӧй модельясыслӧн стандартыс всё-таки намного ыджыдджык. Вот ещӧ муні кастинг, ну, бӧрас уже набор вылас, и сідзи веськалі школаас. Но мый тайӧ тэныд сетӧ? В первую очередь, йӧзыскӧд общение. Вот. Тем ёнджыка тэ тӧдмалан асьтӧ, мый вылӧ тэ верман, мый тэ кужан, вот. Тэ ёнджыка тӧдмалан йӧз культурасӧ. Ну, тайӧ мыйкӧ выльтор. Да. Именно выльторсӧ позволяет ас пиад восьтыны. Сідзи сійӧ восьтӧ выль возможностьяс. Тайӧ, наверно, йитчӧма нӧшта сыкӧд, мый тэ ветлан студенческӧй, пырӧдчан студенческӧй театрӧ. Зэв бур театр, миян зэв бур режиссёр, зэв бур студентъяс, кодъяс ветлӧдлӧны театр вылас. Вот, миян театрыс участвуйтӧ зэв уна мероприятие вылын, причём волонтёрскӧй деятельностьӧн занимайтчӧны. И ме зэв рад, мый ме встретитчи вот зэв бур морткӧд, миян режиссёрнымкӧд, Марина Петровна Афанасенко. И благодаря вот сійӧ театрыслы миян даже вот университетас эм кутшӧмкӧ вот сэтшӧм развитие культуры, вот мыйкӧ, кӧні йӧзыс старайтчӧны лоны более милосерднӧйӧн, более любопытнӧйӧн именно культурнӧй направлениеяс. Миян вот театрыс нуӧдӧ зэв часто студенческӧй балъяс. Пара недель сайын вот вӧлі студенческӧй бал, «Сияние Севера» вӧлі шусьӧ. Вот. И сэні вот том студентъяс, студент-волонтёръясыс, кодъяс тоже театрысь, вӧлі велӧдӧны йӧктыны сійӧ танечьяссӧ, кодъясӧс вӧлі йӧктӧны миян прапрадедъясӧн. Тайӧ интересно, полька, вальс, мыйкӧ. Да. Вот, а ме кӧсъя юавны сӧмын экспериментъяс йылысь, сэтшӧм зэв смелӧй, ну-ка, экспериментъяс. Тайӧ фотосессияяс, кӧні ті пызь пытшкын. И нӧшта тайӧ эм сэтшӧм ролик, тайӧ листбок вылын, кӧні тэысь вӧчӧны мича нылӧс. Кыдз тэ та вылӧ мунін? Тайӧ кутшӧмкӧ, кыдз шуны, окота вӧлі мӧд образ видзӧдлыны? Меям любой образ дорӧ отношениеыс обычно образ и образ. То есть ме верма кыдзи лӧсьыда ворсны, ну, разнӧй персонажъясӧс. Ме верма ворсны военнӧй мортӧс, ме верма ворсны нывъяс, ме верма ворсны кӧть поншакӧс, если кӧть тшӧктасны ворсны. Вот, то есть актёрлӧн и модельлӧн ёнджыка уджыс и вӧчны образсӧ, коді требуйтӧ заказчикыс или режиссёрыс, медым вӧлі максимально реалистично, максимально. Пырӧдчыны сэтчӧ. Да, пырӧдчыны, то есть вот ми решитім видлыны, артмас али оз мыйкӧ вӧчны, то есть вермас оз просто йӧзыс, кодъяслы петкӧдлам сійӧ вот фотояссӧ или вот видеосӧ, отличитны вот, тайӧ мортыс али абу тайӧ мортыс, вот. Но кыдз тэ помас, тайӧ эксперимент помас, тэ аддзин асьтӧ зеркалоын, тэ сэні зэв мича ныв, зэв мича ань. Менам вӧлі, конечно, шок, мыйла тайӧ, ме думысь, тайӧ зэв бур реклама, именно в первую очередь визажистъясӧс, технологияс, кодъяс найӧ принимайтӧны. Чудеса макияжа. Да, да, то есть петкӧдлӧ, мый нывъяссӧ вермасны вӧчны принцессаӧс любӧйысь, абсолютно, вот. То есть зэв мича нывсӧ вермасны вӧчны ещӧ мичаджыкӧн. Ну, а асьтӧ видзӧдлін, кыдзи нывъясыс асьныс кылӧны ас вылад. Ме, конечно, удж серти ёна ог афишируйт мыйкӧсӧ, но мый тайӧ образсӧ, мыйла уна йӧз, дерт, оз гӧгӧрвоны. Оз гӧгӧрвоны. Ме куш петкӧдла, мый сійӧ именно сценическӧй образ, то есть абу образ жизни, абу кутшӧмкӧ. Но колӧ торйӧн, буракӧ, кужны быдлунъя олӧмсӧ, да, да, и сцена, образ, удж, вот, да. Вот, то есть ме сэтшӧм серьёзнӧй али мый. Конечно, да. Вот ме сійӧ кӧсъя вот петкӧдлыны, ну, даже ог ёна кӧсйы, а именно петкӧдла, мый эм удж, а эм повседневнӧй вот лун. Вот менам повседневнӧй луныс, вот хобби, вот мыйкӧ, сійӧ музыка, вот студенческая деятельность, а эм удж. Вот, кодӧн ме занимайтча. И кыдз тэ меным передача заводитчытӧдз на висьтан, менам быдлунъя олӧмыс сэтшӧм жӧ серӧй, кыдзи ставыслӧн. Да, да. Ладно. Аттьӧ зэв ыджыд, Иван, мый волін миян студияӧ. Ме чайта, мый тайӧ тэнад зэв уна нырвизя хоббиыс некытчӧ оз вош, и олӧм чӧжтӧ кутас тадзи тэкӧдыд мунны ӧттшӧтш. Тоже тіянлы зэв ыджыд аттьӧ. Ну, тоже надейтча, мый менам уджыс, менам хобби и мыйӧн ме занимайтча, лэдзасны мукӧд йӧзыслы, но сетасны налы тоже вдохновение, и вот сійӧ сьӧда еджыд лунъясыс йӧзыслӧн лоӧ неуна уна рӧма лоӧ. Да, уна рӧма. Вот. Ну а телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта: талун миян студияын вӧлі том водзмӧстчысь морт, электроннӧй шылад гижысь, модель Иван Макаров. Став бурсӧ.